Abeebembezi ba fakitore y'ebitookye eya PBID baine amatsiko ngu abarikwebembera ebigombe ebirikukora na PBID bakorera hamwe nibabaasa kurwanisa obworo. Eki tukwenda niki? Be organised, have the rules and regulations, get the guidelines, mutunge agronomic practices, ebi batakwenda mukozese mutabikozesa but at the end of the day you have something eky'okureeta omu katare. Ekigyendererwa kiri eky'okwigura itwe abahingi na muno abeebembezi b'abahingi, cooperative societies z'ebitookye na individual suppliers kuta amaani omu kurwanisa omuzigu mukuru w'eihanga eri ou barikweta obworo. Orikukurira fakitore y'ebitookye egyo eya Nyaruzinga Bushenyi Professor Florence Muranga ayorekire okukwatwaho ahabw'enjara erikweyongyera omu mahanga ga Africa nikwo kushaba cooperatives okwongyera amaani omu kuhinga ebitookye. Uganda, we are among the few areas in Africa where we have rain whether we need it or we don't need it and where we have sunshine in measure. That calls to us to be custodians of the food basket of Africa. To 2023, we supplied 99.1 tonnes. 99.1 tonnes. 2023 to 2024, we have managed to supply 132.2 tonnes. Bamwe omu bahingi basiimire enteekateeka y'okutunguura cooperatives z'ebitookye babone kurwanisa obworo. Kwonka obu turiyo nitwija hanuya titukabaire bamwe ahabw'okushanga ngu titukwatiraine omu kintu kimwe. Noshanga abamwe bari bonka abandi bari bonka kwonka ku twakubaire twena turi bamwe okashanga nitugamba eiraka rimwe kandi turamuza tutunga ebeeyi emwe. Reero muranga abantu mwena, ekyoma ekya nyaruzinga eki bagira ngu tikiine eki kikora, tikiine mugasho, naakihikamu, naarambura, kiriyo nikyeyongyera kukora. Obwa hati fakitore y'ebitookye egi yaatsya ebigombe 27 ebirikushuubura ebitookye nayo. Amakuru aga gashakwa Abraham Muganzi.